Sama-sama kita ngunah tanda salib, duah ganan Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus. Amin. Aku pisaya dangan Tampa Amang da pala bikuasa, da ngunah suruga dangan tana. Aku pisaya dangan Jesus Kristus, Anak Tamene Tuhan ami, mayan masu Maria, dayungan suci, da meh rebet bada kuasa Roh Kudus. Tuhan Jesus dog susah lama perintah Pontius Pilatus, udog pinasak da salib, kabes dangan udog kuhan. Ne muhun neg sibayan, andu da taruh ne makat masu pingabes. Ne nyumak siruga dangan udog pigulu kaneg tauh Tampa Amang da pala bikuasa, masu ait ne ira maneg ngatur inya da mudip dangan inya da meh kabes. Aku pisaya dangan Roh Kudus, Gereja Katolik da kudus, sikunci inya da kudus, pingampun dusa, pimakat tibu, dangan pimudip babar. Amin. Amang ami duah suruga, ganan akam ngan kudus, prentah akam maneg ati, pingkira akam ira udog tunah da tana meng da duah suruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh, dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Mulia neg Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh dangan anyap pangan. Amin. Misteri da sanang da lumur indi, Milikat Gabriel pidaan agah da paguh neg Maria. Tampa pisuhon Milikat Gabriel mada ne pidaan neg Maria. Tampa memilih Maria, mada ne jaji ane Tuhan Jesus, Anak Tampa. Maria udog rebet bada kuasa Roh Kudus. Amang ami duah siruga, ganan akam ngan kudus, prentah akam maneg ati, pingkira akam ira dog tunah da tana meng da duah siruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, sumayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sendak ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Mulia neg Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh, dangan anyap pangan. Amin. O Jesus, nampun dosa ami, kuwa ami masu apui neraka, taban ubo-ubo ihang neg siruga, lebih lagi bala da nguna pimasi akam. Misteri da sanang da lumur 2, Maria ngisuk umu tungar ne Elizabeth. Maria gain neg Elizabeth umu tungar ne, ngin ne ira nulung Elizabeth sien ira bisuwe. Suwe Elizabeth sien mah John Baptista. Amang ami da wah siruga, ganan akam ngan kudus, printah akam maneg ati, pingkira akam ira dog tunah da tana meng da duah siruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da Kudus, Ande Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kirakabes. Amin. Mulia neg Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh, dangan anyap pangan. Amin. O Jesus, nampun dosa ami, kuwa ami masu apui neraka, taban ubo-ubo ihang neg siruga, lebih lagi bala da nguna pimasi akam. Misteri da sanang da lumur 3, Jesus mayan da Betlehem. Anak Tampa pinibes kita mayan duah bari sapi da binua Betlehem. Amang ami da wah siruga, ganan akam ngan kudus, printah akam maneg ati, pingkira akam ira dog tunah da tana meng da duah siruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Mulia neg Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh, dangan anyap pangan. Amin. O Jesus, nampun dosa ami, kuwa ami masu apui neraka, taban ubo-ubo ihang neg siruga, lebih lagi bala da nguna pimasi akam. Misteri da sanang da lumur 4, Maria dangan Joseph ngaban suwe ne neg ramin simayang. Ngajah adat inya Jahudi, lama anak inya meh 40 anu umur ne, anak inya sien kai purih kai taban neg ramin simayang, lalu tuan padri simayang nyugon ne. Amang ami da wah siruga, ganan akam ngan kudus, printah akam maneg ati, pingkira akam ira dog tunah da tana meng da duwah siruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, biberkat akam masu ubo-ubo dayung dangan biberkat Jesus anak akam. Maria da kudus, ande Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek ra kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, Bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Mulia neg Amang dangan Anak dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh dangan anyap pangan. Amin. O Jesus, nampun dosa ami, kuah ami masu apui neraka, taban ubo-ubo ihang neg siruga, lebih lagi bala da nguna pimasi akam. Misteri da sanang da lumur 5, Maria dangan Joseph napud anak ne da ramin simayang. Lama Jesus 12 sawa umur ne, Jesus ngkaping, nyiken dangan ngajar bala guru adat inya Jahudi da ramin simayang. Kai Maria dangan Joseph puan sien. Lalu inya duweh sien gago magau ne. Meh taruh anu, pajin inya duweh sien napud Jesus da ramin simayang. Amang ami da wah siruga, ganan akam ngan kudus, printah akam maneg ati, pingkira akam ira dog tunah da tana meng da duwah siruga. Pimaan ami langanu jugon neg ami anu iti, nampun pinyalah ami meng ami ngampun inya da bisalah neg ami. Niban ami masu pingancuh dangan pirimpas ami masu anih-anih da biek. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sanda kabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu ubo-ubo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, Anu Tampa, simayang jugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek rakabes. Amin. Tabi Maria da puno grasia, Tampa bidingan akam, bibrakat akam masu babo dayung dangan bibrakat Jesus anak akam. Maria da kudus, ane Tampa, simayang nyugon ami inya da bidosa, iti seh dangan lama ami sindek rakabes. Amin. Mulia neg Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus, meng da masu tagih ne, iti seh, adu-adu adeh, dangan anyap pangan. Amin. O Jesus, nampun dosa ami, kuwa ami masu apui neraka, taban obo-obo ihang neg siruga, lebih lagi bala da nguna pimasi akam. Tabi Rani, ane da masi, pimudip ami dangan pingarap ami, tabi. Ngin ami anak Awa saga awang, ami ngaba akam, ami nyungka pinulung akam. Lama ami susah dangan jara ati da tunduh tana. Sien rati akam da adu-adu ira nulung ami, tubek ami, masi dangan ami. Dangan lama ami sindek rakabes, nancak ami tubek Jesus, Anak Kudus akam. Amin. Simayang nyugon ami, O Sante Ane Tampa, mehen ami dapat nceun da jinangi Kristus. Kita simayang. O Tampa, Anak akam ceun pimudip babar, bada pingabes dangan pimakat ne, dangan nyugon pingilamat neg ami. Ami nyungka akam, bada ami ngajah da puan ami masu misteri Rosari Kudus Sante Bujang Maria, lalu nceun da jinangi Jesus. Iti da sungka ami, duah ganan Kristus Anak akam, Tuhan ami. Amin. Duah ganan Amang, dangan Anak, dangan Roh Kudus. Amin.